الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. العائق الثالث الشيطان، ثم عليك يا أخي بمحاربة الشيطان وقهره، وذلك لخصلتين، إحداهما أنه عدو مضل مبين، ولا مطمع فيه لمصالحة وإبقاء عليك، بل لا يقنعه إلا هلاكك أصلا، فلا وجه إذن للأمن من مثل هذا العدو والغفلة عنه. وتأمل آيتين من كتاب الله تعالى، إحداهما قوله تعالى: ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. والثانية قوله تعالى: إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا. وهذا أقصى التحذير وغايته. والخصلة الثانية أنه مجبول على عداوتك ومنتصب أبدا لمحاربتك، فهو آناء الليل وأطراف النهار يرميك بسهامه وأنت غافل عنه، فكيف يكون الحال؟ ثم وقعت معك نكتة أخرى، وهي أنك في عبادة الله تعالى ودعوة الخلق إلى باب الله سبحانه بفعلك وقولك، وهذا ضد صنيع الشيطان وهمته ومراده وحرفته، فصرت كأنك قمت وشددت وسطك لتغايظ الشيطان وتكايده وتناقضه، فهو أيضا يشد وسطه ليعاديك ويقاتلك ويماكرك حتى يفسد والعياذ بالله عليك شأنك، بل حتى يهلكك رأسا، إذ لا يأمن من جانبك بعد، فإنه الذي يسيء ويقصد بالهلاك إلى من لا يغايظه ولا يناقضه، بل يصادقه ويوافقه، كالكفار أهل الرغبة في بعض الأحوال، فكيف قصده لمن قام لمغايظته وتجرد لمناقضته؟ فله إذن مع سائر الناس عداوة عامة، ومعك أيها المجتهد في العبادة والعلم عداوة خاصة. وإن أمرك له لمهم، ومعه عليك أعوان أشدها عليك نفسك وهواك، وله أسباب ومداخل وأبواب أنت عنها غافل. Bermula penghalang kita dari melaksanakan firman Allah, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Yang ketiga penghalang kita adalah hantu. Kemudian lazimi olehmu, wahai saudaraku seagama, dengan berperang dengan syaitan dan mengalahkannya. Yang demikian itu karena dua perkara. Pertama, bahwa syaitan itu musuh kita yang menyesatkan kita terang-terangan. Dan tidak ada harapan pada syaitan itu untuk dibawa berdamai atau membiarkan atas pekerjaan kita beribadah. Bahkan tidak cukup akan syaitan, kecuali kada puas syaitan kecuali engkau itu binasa sama sekali. Maka tidak ada jalannya lah untuk kita itu merasa aman daripada musuh ini dan lengah daripada musuh ini. Coba sama-sama kita pikirkan dua ayat dari Al-Quran. Pertama, firman Allah, "Alam a'had ilaikum ya bani Adama alla ta'budu syaitan, innahu lakum aduwwun mubin." Bukankah aku perintah akan kamu, alam a'had, alam amur, apakah tidak aku perintah kamu, ya bani Adam, wahai bani Adam, alla ta'budu syaitan, janganlah kamu menyembah hantu. Innahu, bahwa hantu itu, lakum aduwwun mubin, khusus bagi kamu, lakum, khusus bagi kamu, aduwwun mubin, musuh nang nyata. Kalau urang tagawian lah ilmu lawan baibadat, itu musuh nang khusus bagi hantu. Kalau urang gawiannya kada nuntut ilmu, maajar kada, balajar kada, baibadat tapungalar jua, Itu musuh umum bagi setan. Musuh jua tapi umum. Kalau orang nang gawiannya menuntut ilmu, wa imma belajar, wa imma maajar, lawan baibadat, nah ini musuh nang khassah. Musuh nang istimewa lawan setan ini. Lah? Dalam ayat Quran yang sudah rancak kita bacakan itu, "Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan." Ya, ada jua lo musuhnya. Nah, jadi kepada orang nang lain mintu jua, apalagi ayat ini pulang ada, "Innahu lakum." Lakum badahulu lakum tah. Aduwan mubin. Ya lah. Hanya khusus kalau tah. Khusus ikam musuhnya. Maka musuh ini kita kada melihat. Pian nang tuha-tuha bisa lah melihat hantu. Bisa, bisa. Jadi setan ni melihat lawan kita. Kita kada melihat lawan inya. Lamun secara akal, secara pemikiran biasa kalau bakalahi musuh melihat kita, kita kada melihat, kalah, kalah. Nah, mun secara pikiran kita kalah. Cuma orang nang nyata-nyata kalah ini bukan ya lawan nang melihat lawan hantu. Nang melihat lawan hantu siapa pulang? Hantu kada melihat lawan inya. Siapa orangnya? Allah Ta'ala. Allah Ta'ala. Nah, jadi biar kita, biar hantu melawan Tuhan, wanilah inya lawan Tuhan. Ujar Tuhan, "Inna kaida syaitan kana dhaifa." Tipu dayanya setan itu kada apa-apa. Dhaifa artinya lamah banar, artinya kada apa-apa jua. Ujar sifat 20, "Alla ta'sira li syai'in minal kainat bi syai'in ma." Ini sudah jadi darah daging, mulai kita nang balum babulu lagi katiak tah, sudah nang kaya ini itikat. Artinya mulai balik berakal sudah kaya ini, la ta'sira li syai'in minal kainat bi syai'in ma. Walau kaya apa setan bakumpul handak maanu kita, inya handak banar aja. Tapi kada badaya jua, inna kaida syaitan kana dhaifa. Lalu apabila sudah setan itu tipunya itu tadi dhaif, guna apa kita malawan urang nang dhaif jua? Nah, kalau urang nang dhaif tu kita lawani, kita tu rasa-rasanya rasa bungulan rasanya. Nah, mbah macam apa? Nah, lalu di sini ada ulama yang mamaham, kalau la ta'budu syaitan, itu pahamnya, ya kan? Pahamnya tah, ya kan? Wa'buduni, aku aja nih ikam sambah. Guru. Di dalam innahu lakum adu mubin, ini memberi paham pulang. Wa ana lakum muhibbun mubin. Atau habibun mubin. Kalau syaitan itu lakum aduun mubin, wa ana lakum habibun mubin. Fasyghalu bil habib watrukul adu. Ikam lawan kakasih aja, jangan manggaduhi musuh, apalagi musuh tu tadi dhaif jua. Baik lawan kakasih. Kalau kita malawan musuh, lawan kakasih tatinggalakan, tabalakangi. Ini urang nang habis pintar, tabalik bungul. Bini dalam kamar, musuh di luar rumah, kobaran turun. Bini tapisah, baik balukup di kamar. Ya hura ahoy daripada bakalahi. Itu satu lurung daripada urang-urang nang kawa diikuti, lurung muharabatus syaitan tadi, yaitu dengan menghadap Allah aja. Jangan dilayani syaitan itu, jangan dilayani. Dengan jalan tidak melayani, sudah. Istilah urang bajajual tah. Amun kadada nang melayaninya, kadada nang apa, manukarinya, apa habar maulahnya bajualan lagi? Hah? Ampihan. Aja ber kah saling banyakan nya maulah di pabrik, tapi kita jangan ada nang nukarinya, ampihan pabriknya itu kadanya maulah lagi ya. Kalau nang manukari jua ada, atau sebagainya. Babinian nang pina bajajualan daging mendaging itu. Amun kadada nang nukarinya lagi, ampihan nya bajualan. Tagal, nah tagalnya ini. Tagal, nah ini tadi. Lalu rami ya. Nya ada siri baru pang. Kada ada siri baru, siri bakas sebenarnya. Nya mintu aja. Ingat dulu lah. Ada dalam kitab waktu ngaji di Bangil. Murid batakun lawan, anu, murid balapur lawan guru. Guru, ujar si murid. Daging, guru ai, larang banar. Dijawab oleh guru, murahakan. Macam apa supaya murah, guru? Jangan ditukari. Iya, iya. Nah, itu ya. Nah, itu. Kita kada nukari, kada pasainya. Amun ada nang nukari, bebangat inya. Nah, itu. Lagi pulang lah mahadapi lawan maling tadi, lawan musuh tadi. Kakasih kita tatinggalakan, tabalakangi. Nah, inilah paham isyarat. Paham isyarat itu alla ta'budu syaitan, lakin u'buduni. Innahu lakum aduwwum mubin, wa ana lakum habibun mubin. Fashtaghilu bil habib, watrukul adu. Baik ikam lawan kakasih aja. Apalagi inna kaida syaitan kana dhaifa jua. Itu satu lurung telah nang kawa diikut jua lurung ini. Maka banyak urang nang masuk di sini nyaman. Nyaman. Lulu gua, gua. Setan-setan sarang-sarang. Nah, sorang lawan Tuhan aja. Apa hikmatnya Allah Ta'ala maulahkan hantu? Soal. Jawab. Itu hantu diumpamaakan nang kaya anjing. Anjing. Inguan pagustian kita. Disuruh oleh pagustian, "Hai anjing, apabila kakasihku nitu nah jauh daripada aku, handaklah ikam takutani supaya inya baparak lawan diaku." Jadi pabila kita nang ini jauh lawan Allah Ta'ala, lalu si hantu tu nang kaya handak menerkam lawan kita. Kukung, kukung, kukung. Itu hikmatnya, hikmatnya, rahasianya supaya kita lawan Allah Ta'ala tu jadi muqarrabin terus. Jadi muqarrabin semuanya. Pabilanya ada pina muba'adin, bajauh sedikit aja ada jauhnya, datang aja lalu gangguan, datang aja musibah, datang bala. Hikmahnya bala musibah itu semuanya adalah supaya kita takarrub kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah maksud daripada sebagian ahkamil hakimin. Nang ngaran ahkamul hakimin itu hikmahnya. Nah. Maka dasar babukti zaman perang. Zaman perang bakalahi balik. Apa habar? Urang kafir kah? Ya tahapal sifat 20. Urang kafir hidup aja kah wahini, tahi lalat tu mati kah? Mati kah? Hapal Yasin. Hapal Yasin. Hapal ujar Allah Bapak. Hapal, ada lagi kawalnya masih hidup, jadi ulun kada nyambat. Ada kawalnya. Yasin hapal sampai Turjaun. Turjaun. Hapal tak Turjaun? Mbahnya merdeka, jangan urang nang kafir. Kita ini kan salah-salah kada ingat lagi malaku tukul. Karena asik maurus dunia. Batahi. Ujar bubuhan Rajib Gandhi, dunia batahi, batahi, batahi. Nah, itu. Asik maurus nitu, kada ingat lagi Quran, bujur kada? Ada nang semingguan nih, sehari semalaman kada terbuka-buka Quran, bujur kada? Bujur kada? Inya aman, coba ya kaya musim perang. Jadi bagus jua datang bala musibah tu, lalu aja tenang. Lalu baparak lawan tuan guru, jar ulun kada kawa lagi nah, lawan pian aja sudah nah. Ulun ni minta doakan lawan pian, apa aja pian aja bari ja ulun amalan nah, napa nang kaya ini ulun nah, bini ulun bukah, anak ulun bari supan, utang ditagih urang. Kada kawa lagi nah, minta amalan aja, jar guru. Guru nang bujur jua pang. Baca nyawa nini, baca nang bujur, entakan nang salah. Eh, nini ja baca nyawa nah. Cari kena menyan, menyan putih. Mun kada ada kena menyan putih, karbet. Uluntung walau uluntung mana. Ini cucu pian kada baduit. Datangakan nah barang isuk handaki di bawah kamar ulun. Datu. Uluntung waluh, uluntung waluh, rupanya cucu sidin rupanya kan. Nah, nya tatakunakan rasa matinya kita ni pabila kasusahan itu, bukahnya tu kamana, kamana kada tahu lagi ni. Ada nang bukah kaya artinya ya dukun, ada nang kaya datang kaya tuan wali lah, ada masing-masing lah. Padahal hikmahnya itu, nang jadi kita ini diadaakan serangan-serangan pada lahirnya, padahal hakikatnya untuk menambah lawan kita takarrub kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maha suci Tuhan daripada sifat kada bijaksana. Dalam Asmaul Husna lo, Al-Adlul Latiful Khabir. Kada sunyi daripada lutufnya, kada sunyi daripada keadilannya. Ya tuh, kada sunyi. Ujar Habib Ali, khalaqal khalqa li hikmah, tapi wa tawa alaiha ilma. Mun orang mengerti, inya sasar lawan Tuhan tu sasar, bah. Huh. Lagi model orang tabakakasihan lah lawan umanya. Sasar umanya tu pina maninjak, sasar bapeset pingkutan. Nah, ini jadi mun kita mengerti situlah sambil memikirkan mau tetangis pian. Ya Allah, ya Rabbi, ya Tuhanku, baginikah sampian terhadap hamba? Padahal wa in kuntu lastu ahlan lidzalik. Hamba kada patut dibukakan rahasia ini. Tapi dalam panitu sampian tetap bukan rahasia hikmahnya ini kada. Nah, mau tatangis tak? Tangis kasukaan. Karena memandang anugerah Tuhan membukakan. Nang sorang kada ahlinya dibukakan. Sehingga pas dilawan napa nang dimusuhi. Cuma itu pang tadi, kullu hizbin bima ladaihim farihun, kullun fi falakin yasbahun. Ya kalau lah? Ha? Ya kalau lah? Ha? Inya kada tahu lalu. Innamal a'mal bil khawatimiha. Kada tahu. Urang tuha-tuhaan tu nang paling dikhawatirkannya nang ini ja. Kahabisan itu nang. Mun rahatan ingat ya lawan Tuhan. Ayu pang. Mun rahatan mikirakan batahi, batahi dunia, batahi. Rahatan mikirakan ngini, atau maitung-itung kan apakah? Maramal-ramal kan apakah? Apa habar? Kan pahabisannya ini, nah iyanya. Assalamualaikum. Pot, takantut. Apa habar? Batal sanyaannya. Nang kaya ini jua, sahinak aja lagi nih. Nang ada lupa ja lawan Tuhan. Napa ngarannya itu? Mati lupa. Mati lupa. Padahal asalnya ingat banar, nah, ingat aja, mbah nang tadi sumbayang, nah, ya kalo, menyebak handak kehabisan sekali, ale, jakanya kum, pot, ayu pang, kum, pot, ayu pang, ini ale, pot, nah, iya di bapak ikam, ale, pot, umat tababak banar itu, apalagi urang nang bawas-was banar. Tapi mun sumbahyang jar arwah bapa kawa ja dibuliki pulang. Kumpet kawa ja. Amun nang ini dimapa buliki lagi? Nya kawa buliki lagi ya. Nah iya nene. Bahkan inya nyaman-nyaman pang. Tapi kita ni kan ada rojaknya. Kada khaup aja sedikit. Ada rojaknya. Jadi kawa aja memesam sebelah-belah muntung temesam. Sebelahnya nang pina masam. Hanya hati nih takutan ada, harap ada ya kalo. Imbah sudah haji sudah kita nih, rumah ada, babini ada, ada nang baminantu, ada nang bacucu, babuyut, inta cicit sudah. Ini ja lagi nih ja nah, pahabisannya nih kena nah siapa tahu. Kada tahu lagi, ujar arwah bapa lumba tutan, lumba tu balum, tutan tu tentu. Hiih, lumba tutan sidin tu lo, ujar arwah bapa. Lumba tutan balum tentu sidin. Arwah bapa ulai pender sidin pian ganjil limbah nang sudah didapati ruhani datu tuh. Nang 20 hari 20 malam nang kisah ulun minta ganjil pender sidin tuh ganjil-ganjil hikmahnya. Lumba tutan sidin. Bola masih baguling di sidin, kubut baluman turun, paliwit balum ditiupnya. Jadi biar 10-0 tah, balum tentu kalah lagi. Balum tentu kalah lagi. Ya lah. Tapi kalau sudah paliwit, inya kubutnya nah memuntal ka bendera nih kaya seorang sepak bola nah. Kada ada kisah lagi bolanya diambilnya, biar kema pasariknya. Kada kawa lagi, tetap sudah 10-0. Kamerun kalah. Walaupun Kamerun tu harat-harat ngarannya ada nang makan aki, ngarannya makan aki. Ngaran. Lamun kuman ta cucuk aja pang itu. Makan ati. Harus banar kalau ati dimakannya teh. Alah jua. Alah iya, ngayal nang kita minta lawan, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnul khatimah. Kada tahu lagi ya, berdoa nang kaya itu, ujar Nabi, ud'ullah wa antum muqinun bil ijabah. Ujar Nabi, kita ini mengapa sama sudah presiden kita berucap begini, siap laksanakan. Minta kalau lah, sudah presiden ini kaya itu, artinya komandan kita nih. Ud'ullah wa antum muqinun bil ijabah. Siap laksanakan, muqinunnya lah bil ijabah. Hah? Wa antum muqinun bil ijabah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah. Yakin diterima Tuhan, apalagi orang ini berkumpul berapa banyaknya. Maras saja Tuhan melihat orang kasihan kumpul-kumpul jauh-jauh kada ada tujuan kecuali handak mati beriman aja. Ini handak mati beriman aja kalau kada tahu tujuan, ini ada lain pang. Ah, ulun ja kada tahu di tujuannya, ulun asa umpat aja nah. Sabuting aja sudah kita berniat salah berataan. Pendeknya aku ke situ kemari beribadat handak mati beriman aja. Maka wa innama likulli imri'in ma nawa, ujar Nabi jua napa niatnya. Itu aja, mudah-mudahan mati beriman aja habis aja lah. Ini isuk mana? Ka Muntai kok. Kira-kira pukul 2, setengah 3 kalau tulak ka Muntai, bemalam nih Muntai. Isuk harinya pulang kena ka Birayang, ka Birayang pulang, Masjid Sulaha minta pulang ya. Barabai nih. Nang maadakan itu kai anu julak, Julak Nurani, lawan Abah Wahab Marina jua tuh. Maadakan di Sulaha. Ayo aja, insya Allah pukul 3, setengah 3 datang di Sulaha. Karena ada secuma. Insya Allah seharian kita mudah-mudahan dikabulakan Tuhan niat kada. Kada apa-apa, mudahan mati beriman aja, itu aja habis. Pas itu kembali mudahan mati beriman habis. Biar matinya di higa bini jua tapi beriman. Ada arwah julak berdoa kada, unda aja julak berdoa mudahan umur unda habis di higa guru unda. Oh, jua mungkin nang kaya itu nih. Ini sidin ada jua Imam Ghazali bisi murid. Muridnya itu boleh ungak, ungak handak membaca syahadat kada kawa. Kada kan urang Imam Ghazali. Imam Ghazali itu murid pian lah. Ungak-ungak handak mati kada kawa mengucap kalimat syahadat. Itu kah Imam Ghazali datang betungkat. Hanyar tungkat sidin aja masuk guru ai ka rumah itu gedabawan, rumah itu gedabawan. Kada bisa lihat orangnya gedabawan. Banyak sunyi gedabawan itu. Kada paham Habib gedabo. Gedabo itu bahasa sini kita bubuhannya. Ini gedabo. Hilang gedabo, lalu kawa membaca la ilaha illallah. Masih. Ditakuni urang Imam Ghazali, kenapa nang gedabawan tadi itu di sini iblis nang mahawar kebuka, kada wani lawan tungkat unda. Nang bakisah guru Bangil, ham jar sidin, matinya jangan kada betawassul jar guru Bangil. Tawajjuh jar sidin, murabata jar sidin kan bicara waktu nang kita betarekatan tu kalau ada kalau tawajjuh murabata ada kalau lah, ya kalau lah, nah, lawan kita dulu. Inya nah mengatakan guru dulu sebelum berzikir. Kena mbah tuntung berzikir mengatakan guru. Mengatakan guru tu maksudnya minta lawan Allah Ta'ala berkat guru. Kada lamun guru ini nang dipintai buh. Ah, tapi kaidah guru Sukul ni hafal banar. Napa jar? Innal umur bimaqasidiha kah? Iya kalau lah. Iya kalau lah. Ada kalau lagi min haitsu anna lil wasail apa? Hukm maqasid, tapi ada pang istisnanya kalau tak. Ini kaidah ada kalau istisnanya. Nah, mudah-mudahan kita sama-sama doakanlah. Karena kita munnya sama-sama beriman di surga kena nang raminya kita besitu bepaluk bepagut situ kena kita beelang-elangan situ kena nang iyanya. Di situ kena kita mudah-mudahan lah. Ulun doakan, pian doakan jua, walaupun sudah jalik juga kan. Dah mati beriman aja habis itu lah ya Allah. Nah, itu aja kita. Biar bisa di sini biar pakai jual mati beriman kan ya sudah. Hei. Biar bini ampat aja mati beriman pulang ya biar. Mudahan lah sama-sama nih. Nah, sama doakan mintakan bantuan berkat guru-guru mudahan berasa matinya beriman, berasaan diampuni, berasa berasaannya kan. Mudah-mudahan kena kita di surga nang bakarubutnya di situ ayu aja situ. Apalagi guru-guruan kena mun masuk surga nah. Bah nyaman banar sidin nenek. Itu nah Nabi Muhammad di atas, di bawahnya guru. Kan, napa? Sebab kada ada pang nang paling tinggi derajat daripada sudah nubuah, selain daripada derajat napa? Ulama kada. Nah, Nah, ada kita ini barang jadi murid sidin barang, ini biar tuha tetap murid jua. Biar tuha tetap murid jua lah, mbah ada jua kalo gurunya di atas. Nah, ini pang ada pulang sampai wa fauqa kulli dzi ilmin alim, sampai nyata. Nah, wassalam deh kita masih ada. Jadi kita mah kaya apa tuhanya tetap anum. Sebab yang di atas pada kita ini tuha pada kita, gitu itu lah. Nah, mudah-mudahan tadi lah sama-sama. Oh, babinian, babinian doakan lalakian nih. Dahan mati baiman. Mun mati nyaman tak sudah, sudah merasa aja. Mati nyaman sudah aja. Mati baiman lah. Dah mati baiman perasaan. Insya Allah berkat Habib Ali nih. Ini siapa haul Habib Ali nih? Ada Arba Dudi nih. Arba Dudi nih haul Habib Ali nih. 20 Rabiul Tsani ya kada? 20 Rabiul Tsani. Nah, haul Habib Ali. Hadir maulid. Rami banar urang nih di Jawa. Haul. Apa jajani tulak pisan. Mati baiman, mudah-mudahan berkat nabi-nabi, berkat guru-guru kita ini, mudah-mudahan mati baiman berataan. Itu aja ulun yang dibaca dulu nah. Mudahan ada manfaatnya. Al-Fatihah. Bismillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu. Ihdinas siratal ladzina. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli amalin yuqarribuna. Nas'aluka ya Allah. Al-Fatihah. Fi khair wa afiyah wa sallallahu alhamdulillah. Masya Allah, la quwwata illa billah.